Nos ta sera nos EMS Week, Ambulance Week, dus ku nos a kuminsá ku nele for di djaluna ku un misa, anto despues diferente aktividat. Anto ayera nos a tin un aktividat spesialmente pa e muchanan. Esaki eigenlijk ta eigenlijk pa duna e trahadónan bèk algo. Mi ta kere ku ful un aña largu nan ta traha hopi duru, atrobe e no ta un trabou fásil i nos ke pone nan bèk den e lus. Dus e Ambulance Week mes eigenlijk ta e ta gericht eigenlijk na e trahadó, pa e trahadó, pero e aña aki nos ta bin ku algo nobo ku nos kier a involukrá e muchanan tambe den kiko ta kuido di ambulans. Dus nos kier a laga nan wak kiko kuido di ambulans ta enserá, pasobra hopi biaha nos sa ku e momento ku un mucha tin mester di kuido di ambulans, nos ta wak e miedo serka nan. Anto a base di esei nos ta bin ku algo nobo pa trese nan mas serka di nos pa kita e miedo einan un tiki. P'esei mes nos ta bin ku diferente aktividat durante e siman. Dus nos ta tin e misa manera mi a bisa, nos ta tin un hersenmuziek ègt na nivel di ambulans ku weganan di ambulans. Nos tabata tin tambe un breakfast un mainta pa nan. E djaweps nos ta tin un mini symposium ku tópikonan spesífikamente relatá ku ambulans. Djabièrnè nos ta tin un katamaran kaminda ku e grupo por a sali tòg un atardi disfrutá di nos atardi. Anto ya, djasabra pa e muchanan i eigenlijk awe nos tin un barbecue pa e trahadónan ku ya diferente kos di kome, kos di bebe. Mi kier a gradisí tur e trahadónan pa nan input, no e siman aki so, pero durante mi ta bisa ful un trayekto di un aña kaminda ku nan ta hasi un trabou hopi profeshonal dunando e kuido ku un hende mester na momento ku e mester kuido médiko profeshonal avansá. Awor aki nos tin un staf di mas o ménos 37 trahadó. Klaro ku ami ta bisa ku no mester di mas pa motibu ku e desaroyonan di nos pais bo ta wak ku pa aña e ta keda krese i mas hende ku ta sufri di malesanan króniko. Aruba bira mas druk, tin hopi mas turista, hopi mas aksidente. Dos sierto momento bo tin ku krese pareu ku tur e eksigensianan enanan. Nos sa ku un hopi hende tin e gana di bin bo ta bisa drenta e profeshon di kuido di ambulans. Atrobe e úniko kos ku esaki ta mará na kriteria, dus pa mi no bisa ku ta ken ku ta por hasiele, pero bo mester tin un afinidat pa hasiele tambe, manera bo mester bisa bo mester tin un hende ku por wak sanger. Dus no hende ku momento bo wak sanger bo ta bo ta kai flou, pero no esei so, sino ku e trabou mes ta eksihí hopi hopi di un hende. Dus bo mester ta mentalmente bon prepará pa tur lokual bo ta bai pasa aden, tur lokual bo ta bai wak. Dus ku tin un grupo grandi ku ta interesá, nos sa esei. Pasobra toevallig aña pasá mes nos a tuma un grupo di shofèr pa drenta opleiding i tabata tin rònt di 60 hende ku a solisitá. Sierto momento nos mester a filter filter te yega na mas o ménos 10. I e dia di mucha sigur lo bin otro aña atrobe. Dus ya tur hende a reakshoná positivo riba esaki. Dus nos a wak ku ta algu ku nos no por laga afó mas. Dus i un banda mi tin ku gradisí tambe nos direktor Dòkter Reinhard ku semper a supòrt kuido di ambulans i tambe tur e otronan ku supòrt esaki patras di kortina ku nan sa ken nan ta. Dus ku aña otro aña nos por hasi esaki tur posibel.